Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel lo nangtum subscribe kelang pote Samuel Media Forum subscribe ik klak tha don atum. Pini video ke nanglitum thumbnail kelang mata chini ikpo don atum. Non malom viral dut kehaipi Jelina Derapi lapen akehai Jinu Vlog. Mate alangli men binong lake Generation Hanse. Alanglitum a-video album akimi klangdappo don atum. Album amen lake 100 Dials. Lun karjulong pen ta mane excited lo mane don atum jo. Mane mentu si klangpo ma, pan 100 Dials pu mane unique pik. Karbi pen ke klangkle pinlang. Mane 100 Dials pu unique o. Lasi a-video sitame neli chonghong ikkoklo. Alanglitum album mentu si klangpo ma pu. Lasi nanglitum sitame chonghong ikkoknon don atum. 100 Dials pu. Alanglitum chepadan theknei theknei. Abangphu bangphi atum si alanglitum si acting pon ikpo. Actress amen lake Jelina Derapi, non malom viral det alangliphan, lasi nanglitum sitame chinipo lapen akehai Jinu Vlog lapen alangli men binong lake Generation Hanse pu. Moser Production YouTube channel alongsi klang ikpo don atum, lasi mo full ke hala daklo. Nanglitum sitame thekpon long ikpo. Lapen 100 Dials pu kelun a-singer, mate a-singer pi atum amen lake Akansa Inghipi lapen akehai Bodho Bey, alanglitum si 100 Dials pu lun ke alanglitum si lun pon iklo don atum. Lapen Generation Hanse lapen ni Jelina Derapi, alanglitum ke acting chelon ma chelonle ma, nanglitum si chelon pulote comment along nangpidun ik tha, chelon chelonle ta. Neli ahin pen ke chelonpik don atum. Lasi nanglitum sitame comment nangpidun ik tha. Lasi pini video ke la-an avelo. Kardom.